Kay surat ti Biblia daytoy pudno a pagsasao. Dagiti at tarigagay ngagbalin nga obispo, managpadagos ken kabaelan at ti mangisuro. Kalikaguman na kuma tinatan-o at trabaho na, awan pakapabalawan na ken may sa ti asawa na, managtepel ken na siya ati kababalin na. Wanang yo ti grupo dagiti mamati, ti arban nga inted ti Diyos kada kayo. As panangaywan ti maysa at tao, ti arban ti karnero. Aywanan yo si aayat ti arban, kas kayat ti Diyos ama arami. Kataleg ti Diyos mangimat matun ti iglesia, saan anatangsit kinalaka nga agpunto. Sana mamarteg na uyong no di ket nasingpe, saan kumama nag-apa ken rupat kwarta, maidalan na naimbag ti pamilya na, mapagtungpal na si tatak ng dagiti anak na. Saan kayo mapilpilita at trabaho kayo, saan gaputi tangdan ngem gaput panagserbi apud no matarigagay na. Awaten yun to tinadayag ako na rin to ako kautiranyan na. Kaput panagserbi apud no matarigagay na. Awaten yun to tinadaya